Snăn čơđai anai yơh lŏm kơ jih jang met wa khua mơdơ̆ng ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng găp đing mơ̆ mơ̆ng sang dŏ săp lŏ mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn jih jang ƀuôn sang thâo hrơi mrơi dih kơnuk kơna cộng sản ba msĕ si Thái Lan lăm hrơi ti ala Thái Lan anai mbĭt hăng anai Y Lương. Snăn, drei ƀuh lăm jih jang bruă, kơnuk kơna cộng sản ñu čăm djai drei, ñu brei anak Đêga drei mdjai drei. Yuan biă lĕ gậy ông đập lưng ông. Snăn kâo lu gưl kâo lai dream kâo hưn dah kơ tơlơi anai msĕ si tơlơi mrâo mrang jăk. Lu dah ñu tui duah anak Đêga drei, ñu čăm djai anak Đêga drei, ñu huĭ anak Đêga drei mâo tơlơi dưi. Ñu mă anak Đêga drei mă djai Đêga drei. Tơlơi anăn jing msĕ si Rah Lan lăm anai anăn. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi anăn, ñu mĭn lĕ djŏ găl lăm tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Ƀiădah jih jang tơlơi anăn kâo lăng mâo sa tơlơi găl ôh. Tui si ih ƀuh si ngă găl mơ̆ hă. Anak Đêga drei iâu Yuan Hà Nội, iâu ama, iâu nê, iâu amĭ, ƀu djŏ ôh. Drei amĭ drei, tơl ama drei dôk, dôk sŏk, anôk drei kiêng weng drei ti đa Tây Nguyên. Yơh mơ̆. Tui si ih ƀuh Rah Lan lăm anai anăn tơlơi ñu mă bruă, ñu hing ang yơh, ñu laĭ anăn ti anôk ƀăng len ñu nao. Ñu laĭ kâo anai khua prŏng. Giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Ñu pia anăn, ñu phụ trách về an ninh trật tự. Ñu laĭ snăn. Tơlơi anăn ñu tling hing ang anăn hing ang. Ñu ai mang đôč kâo lăng, mâo mâo tơlơi tŭ dưn ôh. Hing ang mơ̆ ñu đôč. Tơdah drei hing ang kâo anai pô, anak Đêga drei. Kâo mă bruă Đêga drei kơ đấu tranh. Anăn kơ pia ñu pia anăn. Yuan pia có đạo đức, có ý thức, có trình độ văn hóa. Anai msĕ pơmô ôh. Nah lu Bình Dương ñu laĭ anăn công chức nhà nước bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Ñu không còn đạo đức nữa. Ih ƀuh snăn mơ̆. Snăn kâo čang brei ih ră lĕ biă kơ tơlơi Rah Lan lăm anai hrơi, tơ anai ñu čang iâu wĭt anak Đêga drei dôk ala Thái Lan anai, lăm čar Siam anai wĭt. Riêng kâo pô kâo ƀu wĭt ôh. Tơdah ñu đáp ứng đủ điều kiện, msĕ si điều kiện thứ nhất, ñu ký gah hră dân tộc bản địa drei. Tal dua brei ñu rút khỏi, ñu pia tuyến 17, ñu wĭt jih jang Hà Nội ti đơ phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Lĕ phung ling khan ñu, phung kơnuk kơna ñu. Kâo ký mơ̆, kâo wĭt mơ̆. Tơdah ñu ƀu ký ôh, ñu chấp nhận ôh, wĭt ôh. Ih ƀuh anai hĭn, msĕ si mrâo anai hĭn. Kơnuk kơna cộng sản ñu pia rò rỉ tin tức Võ Văn Thưởng. Tơ mơ̆ hră tổ chức leh, čăm tê leh. Ñu liên quan ñu pia hlăm kơ bruă, ñu pia anăn, msĕ si bruă kơ ñu pia anăn Phúc Sơn. Kơ tơlơi kơ ñu pia anăn bất động sản xây dựng. Tơ anăn. Anai hĭn ñu brei kơ Tô Lâm đĭ lŏ. Ñu dăng Yuan ñu djŏ. Yơh mơ̆. Đe drei mơ̆ kơkuh pơpŭ, jơm lĕ luă gŭ Yuan ngă ama ngă amĭ djŏ ôh. Snăn. Anăn tơlơi anai ih ƀuh tơ tui si kơ góc độ ih ƀuh kơ Rah Lan lăm anai, lĕ anăn anai Y Lương anai, ñu mă bruă kơ Yuan. Mă đem lợi ích kơ Yuan, si ih ƀuh. Tơ ƀuh lĕ anai, met wa khua mơdơ̆ng tơ mơ̆n ƀuôn sang, tơ ta ƀuh hă. Ñu hrơi truh tơ anai anai hă, ñu mplư jơ̆ng tơ ta hă. Anai ñu lĕ ñu khua prŏng, lĕ mơnuih tơlơi mĭn prŏng, ngă bruă prŏng pơtĭng hă. Tơ kâo mĭn kâo ƀuh anai kâo lăng, kâo tŭ pơmĭn. Yua arăng lĕ eo amĭ gơ̆m jai, eo ama gơ̆m mông, rông jai jai, čuh ƀơ̆ng jai. Rông jai kuat jai, rông jai čăt jai. Tơlơi anai yơh kâo ƀuh. Eo ama yơh lĕ ñu. Pơprŏng yơh ñu lĕ. Samơ̆ arăng pơdjai ană plei pla ƀuôn sang ñu ta ƀuh anŭn. Arăng krư̆ ană plei pla ƀuôn sang mâo tơlơi dưi mơtlaih wơ̆t ƀing sang krư̆ anŭn. Pŏk wơ̆t arăng tin tưởng lĕ. Anai arăng lĕ eo amĭ gơ̆m jai, eo ama gơ̆m mông, rông jai, čuh ƀơ̆ng jai. Hrăm plư, rông pơčăt ƀơ̆ng lĕ pơdih. Mơ̆ anai ăt hrăm plư dơ̆ng mơ̆. Ih ƀuh yơh, tơlơi anai, tơlơi. Anai tơlơi rông lĕ. Ƀu ƀing lĕ ñu thâo khăp, thâo čeng kơ ană plei pla mơnuih ƀuôn sang anŭn. Pơwĭt ƀing hơtuh čô anŭn. Lơ 11 blan 6 anŭn. Blan pơwĭt ƀing mơ̆ng krư̆ mơ̆ng lơ dơ̆ng. Pơwĭt ƀing mơ̆ng ngă pơ̆k, ngă hma ƀuôn sang tơ arăng tin tưởng lĕ. Lĕ Yuan tơpă lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai arăng lĕ eo amĭ gơ̆m jai, eo ama gơ̆m mông. Pơdih pơdjai mơ̆, mơ̆ anai tui tuah kơsem mơ̆, čeng pơdjai mơ̆, čeng ƀơ̆ng tơ mơ̆ anai. Tui lui pơnăm săp, pơnăm săp ih biă. Tui lui ih lĕ anăn tơlơi ñu pŏk phai kơ phung dôk sang mơnă, 94 čô anăn. Ñu pŏk mơdưi. Ƀiădah hrơi mơgi kơdih, ñu lŏ mă lŏ mâo mơ̆. Ơ lah. Ñu tơlơi anăn kâo mâo mâo tŭ ư. Ơ lah. Kâo mâo mâo chấp nhận ôh. Samơ̆ tơlơi ta ƀuh anăn, tơlơi anăn ta mĭn lĕ. Ñu tơpă ƀăng bruă anăn arăng tin tưởng lĕ, ƀuôn sang mơ̆ lĕ. Hrơi mă mơ̆ hĭ măng, ñu lĕ mơ̆ ñu pô khua prŏng hrăm plư mă đôč đač mơ̆ anai arăng thâo ƀing, tơlơi ñu plư. Ñu hơ. Tơlơi anăn, tơlơi ñu hơ, ñu hơ, ñu ƀuăn. Ƀuăn anai, ñu ƀuăn mơ̆ anai, mơ̆ ngă mơ̆ đôč sĭt, đôč sĭt đôč. Yuan pia anăn mơ̆ đang lăm mơ̆ neo lah. Mơ̆ lĕ tơl pơ sang tơ anăn anai čang ngă lĕ. Wĭt pơ sang lĕ mŭt pơ tơngan ñu lĕ. Ñu lĕ dŏ čang ƀơ̆ng, čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng yơh, čang tơdơr. Anŭn ñu lĕ anai ñu lĕ. Ñu lĕ wĭt adih, mơi ngă mơ̆ brơi pơ sang. Lĕ anŭn mơi brơi brơi hma. Ñu lĕ anŭn hă, mơi brơi brơi, anŏ dŏ, anŏ ƀơ̆ng brơi ƀơ̆ng huă. Lĕ anŭn sang anŭn sang, ta ƀuh yơh sang krư̆ ƀơi. Mơ̆ lĕ sang krư̆. Wĭt sang kơ mơ̆ yơh sang, sang klĕ lĕ sang krư̆, ta wĭt dŏ sang krư̆ yơh. Lĕ anŭn brơi hma anai ngă, dŏ sang krư̆ anai ngă, čai mơi jrao ta djai pơ sang krư̆ anai ngă. Wĭt mơ̆ yơh hma anŭn tơl ƀơ̆ng sat, hma ta anŭn. Tơl anŭn ta ƀuh yơh, bruă gơ̆ ñu. Anŭn lĕ abih bang bruă ñu jŏng lĕ. Cộng sản anŭn mơ̆t đang, lăm mơ̆t nao, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Yơh wơ̆t anai ta ƀuh cộng sản dŏ ngă, met wa, khŏm dŏn ta, mơ̆ng anŭn pơ anai lĕ. Tơ ta dưi ƀuh, ta dưi ƀuh, ta dưi ƀuh. Kơyâo mơsĕ si đe pia anai, tơdit tơdui, ŏng pia kơ tha, kơ ma, kơ mă. Mơsĕ si ai kơ ră tlê khan klei Yuan. Anŭn anai, wăt. Mơi lĕ wăt, ih lĕ wăt mă. Anŭn anai, ai hŭt tơ anai mơ̆ mă wăt yơh, ƀu čih mlâo tăm. Ñu čang ƀơ̆ng, čang lui, čang lui ƀơ̆ng jing đet đơi. Anŭn ñu plư tha lui tăm. Wăt tăm ruai đe mŭt phun kram yơh. Anŭn anai, ñu plư. Ñu lĕ ŏng kŭk, ŏng kŭk, ŏng kua, ŏng kua ra đe tơ tra lŏng lĕ. Ñu lĕ wĭt mlâo lĕ. Wăt ta lĕ ñu thoi đe ŏng čĕk čŏk mơ̆k tui ƀui tre. Tui tra lŏng lĕ. Tức là djai kơ ƀu phun kram anai ñu kơ atăt mơ̆ ƀu dŏ. Snăn mơ̆, tơdah đe djai đe hơdip dŏ tơ Thái Lan anai. Gih kơ ta lĕ kơ dih anăk Đêga đe mơ̆ lŏn čar. Ñu srăng hơdơr. Đe pô kơ ƀing kơdơ̆ng. Đe pô ñu pia đấu tranh kơ anăk Đêga đe. Đe đăm lĕ wĭt ôh. Ñu plư. Rah lăn lăm anai. Ngă hlŭn mơnă kuă čik, hlŭn čik kuai kơnuk kơna cộng sản. Ñu mơ̆ ngă kơ ñu pô ôh, ñu hưn dah ñu lĕ prong, khua prong, ñu mơ̆ mơ̆ khua prong ôh. Ti anăp kơnuk kơna cộng sản ñu mơsĕ si. Arăng yol, yol sĕ si rup. Prong ngek. Yuan pia ƀu nhìn. Ñu không có chức vụ gì hết. Chỉ có lừa. Ñu bị mù. Ñu không phải mù mà mù con mắt mà mù trong tâm trí. Klei mĭn ñu pô. Snăn ih đăm tui hlue ôh ñu. Ñu lĕ ñu thâo mĭn. Ñu lĕ ñu hrăm hră mơar, ñu lĕ ñu khua prong. Tơ mơ̆ ñu ba mơ̆ klei tŭ dưn ƀuôn sang mă. Ñu ba mơ̆ klei ƀuôn sang mơ̆ tơm đao, ñu ba ƀuôn sang hlăm klei ư pa, ư ya pa prong. Ƀuôn sang drei anŭn nă, nao hrăm klei ñu pia kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, Yuan pia nhồi sọ. Pơ phung ta anai mluk mgu, phung ta anai pô tuah blah, mgang čang blah, blah, blah mă wĭt lŏn ala drei. Mơsĕ si drei ƀuh phung đaŏ kơ Khua Yang Yêsu anŭn, Khua Yang Yêsu ñu čŏn ruah mơsĕ si Dawid anŭn sơngă mơ̆ mơ̆ thâo hrăm hră mơar ôh. Kơnơ̆ng kiă biăp đôč. Pơm pơtao Isol anŭn sơngă khua prong thâo hrăm hră mơar. Tơ mơ̆ jing hlŭ, jing mơ̆ jing ôh, jing ang ôh. Snăn mơ̆ ƀuôn sang ayŏng adơi brơi. Drei kơ yên tâm đe dŏ ƀuôn sang čih bruă ngă hma pla mơ̆n tar, mơ̆ lŏn ngă, mơ̆ mơ̆ lŏn ôh. Si drei ngă lŏ. Leh anai drei hơdơr, drei anăk Đêga. Drei amĭ tơlơi ama tơ sŏk tơ ană ala Tây Nguyên, Tây Nguyên ñu pia. Tơlơi tŭ, ƀiă dân tộc Tây Nguyên, drei Tây Nguyên. Drei čang hmăng, phung Y Duen, Y Mut, ñu mă bruă kơ anăp anai si ñu jing. Y Mut ñu mơ̆ mă bruă kơ drei Y Mut mơ̆, Y Duen mơ̆ mă bruă Y Duen mơ̆. Ƀiă Y Mut ñu čih mơit lah, hlăm hră kâo lu kơ lah kâo lăng kơ hră anai kơ ayŏng adơi, kơ ayŏng adơi săp lĕ lŏ. Hră anai jing hră Y Mut čih mơit kơ Phạm Minh Chính. Ñu drei ƀuh. Snăn kâo dŏ răk săp lĕ lŏ. Răk tơgŭ anai. Anai bản chính, bản tiếng Anh anai hŏ. Bản tiếng Anh anai ayŏng adơi. Anai bản tiếng Việt, kâo dịch về tiếng Việt, tiếng Việt anai. Snăn ñu čih tơgŭ anai, ñu čih hlăm klei Yuan ñu lĕ rõ ràng. Người Đêga chúng tôi không chống lại nhân dân Việt Nam, nhưng chúng tôi, những người Đêga đang chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên chính quê hương Đêga. Chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam lựa chọn sự sống hay hoặc chết. Ñu čih mơit kơ Phạm Minh Chính, kơ Thủ tướng Phạm Minh Chính, kơ yua dah ñu mơ̆ trụ sở phung ñu pia anŭn, snăn drei ƀuh trôm hră anai ñu čih mơit kơ Phạm Minh Chính, Thủ tướng Việt Nam. Y Mut čih, kâo răk săp lĕ lŏ. Rõ ràng người Đêga chúng tôi chống lại nhân dân Việt Nam, nhưng chúng tôi, những người Đêga đang chống lại chính phủ khủng bố và những người khủng bố trên chính quê hương người Đêga. Chính phủ Việt Nam và nhân dân Việt Nam chọn sự sống hoặc cái chết. Kơ yua dah ñu čih ngă ñu kơ sự sống cái chết, kơ yua dah ñu ký hlăm Mi čang plĕ bom ti ala čar Việt Nam. Kơ yua dah mơ̆ dưi ư ăn ôh srăng mơ̆ klei blah, klei brơi blah, brơi mdih tơ hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 điêt đôč, tơnap anai srăng mơ̆ klei prong. Snăn Đêga drei tơ lăp ngư tơ la tơ ta Việt Nam drei anai đăm rŭng răng ôh. Drei pioh klei mĭn drei hlăm ai tiê klei mĭn drei dih. Đăm rŭng răng ôh, đăm mơ̆ ôh săp tui hlue čăp Yuan ôh. Yuan ñu plư đôč, Yuan mơ̆ mâo tơlơi tŭ dưn ôh. Čăm djai đôč. Ñu mjing ñu lĕ amĭ mja ama ñu pian. Sih. Amĭ kơ mja ama kơ lmông. Rông jai, tač jai, rông jai, kuat jai. Ih ƀuh mă kơnuk kơna cộng sản ñu brơi mă tơlơi hơdip mơda ƀu mâo ôh. Ƀuh mă ih, raran lăm ñu ba tơlơi hơdip mơda ƀu mâo ôh, ñu ba tơlơi mdrŏng sah kơ kơnuk kơna cộng sản, ñu ba kơ tơlơi pơ̆k sang ñu, mâo tơlơi hơdip mơda đôč. Ƀu mâo ôh tơlơi ƀôn sang drei wơ̆t ih lương sĕ mơh. Pơ tơlơi ih mŭt ngă, ih duen ngă. Jai anai hĭn sĕ si mâo tơlơi krư̆ kơđăl 11 čô, 94 čô. Truh kơ hrơi 11 mlan 6 anŭn. Ƀiădah anŭn ih ƀuh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam nao blah anăk Đêga drei thŭn 1975. Anai ñu thŭn 53, truh kơ thŭn, hrơi 30 mlan 4 thŭn 1975. Djai tŭm tuh ƀâo ôh. Ƀuh mă. Drei djai ƀiă đôč, drei săn săn ƀiă đôč, mă ƀôn sang drei ƀuah. Amĭ drei krư̆, ama drei krư̆, sĕ si anai hrăn lĕ anŭn. Abih. Ñu lĕ anŭn. Tơlơi anŭn ƀiă đôč. Drei huĭ kơ djai anai. Anŭn tơlơi djai anŭn. Đăm huĭ kơ djai ôh. Msĕ si drei ƀuh drei săn săn lĕ drei. Hrơi drei anăk čô drei mâo tơlơi hing ang hĭn. Săn kơ anai tơgŭ anai mơi dua ayŏng adơi mơi jing čih mông laih. Laih anăm jih mơdai mơi bơni laih čăk ih lu. Tơ kơ anai. Lăk hăp anai păt djai hĕ.